Ita hatene katak governu iha kompromisu atu, governu sentrál, nonu governu, wainhira hahú pose iha kompromisu atu bele harii fila fali sistema, atu haree kontabilidade, i ha'u husu ba povu Oekusi lalika hakfodak. Tanba ne'e hanesan obrigasaun, devér, ema dehan katak membru governu sira atu bele presta asuntu kontabilidade ba Estadu. Tanba knaar ne'e la'ós ita-nian, knaar ne'e povu no Estadu ninian. Wainhira povu hakarak buka hatene katak asuntu kontabilidade, performance ne'e la'o di'ak ka lae, karik iha índises ne'ebé ke Ministériu Estadu, liuhusi Ministériu relevante, Ministériu Públiku, ne'e haree katak presiza atu bele konfirma, klarifika, ne'e la'o hanesan ne'e. Ne'e ita labele hakfodak, ha'u rasik mós, ha'u hetan informasaun durante, antes ha'u moras. Iha ne'ebá iha karta husi Ministériu Públiku, mai hatete katak tenke fornese dokumentus. I fornese dokumentus, fornese dokumentus, ne'e ita-nia devér, ita-nia obrigasaun ba Estadu. I ha'u bele hatete ne'e la'ós mai ba ha'u pesoalmente, ha'u haree espekulasaun barbarak dehan mai kaer ha'u. Ha'u prontu mós aban-bainrua karik ha'u sai, tanba ita labele hakfodak, agora kaer mai ba asuntu sira ne'ebé ke iha pasadu. Maibé labele haluha. Ita-boot sira, ha'u hameno ba Oekusi oan sira, ha'u-nia maluk sira. Ita-boot sira hatene, PA Oekusi sira sempre monu. Monu fíziku. Ne'e labele PA bupati sira uluk mós hanesan. I servidór de Estadu, de povu mós, labele sees husi atu Estadu buka hatene katak povu nia osan, Estadu nia osan, uluk ita-boot sira uza hanesan ita-boot sira-nia podér atu bele ezerse devér Estadu ba povu no Estadu, ne'e oinsá tiha ona, se karik iha índises, sei klarifika, la signifika ema balu sala ona, la signifika ema balu komete ida-ne'e, ida-ne'ebá, tantu espekulasaun, sempre espekulasaun, maibé no fim, dalan justisa, nia halo nia servisu, se iha mós provas, se iha mós lala'ok justisa ne'ebé ke tenke tuir. Dala ida tan, ha'u hanesan prezidente autoridade, iha futuru, karik ha'u mós halo ha'u-nia desizaun ruma aban-bainrua, ke depois ka durante ha'u-nia mandatu, maka iha índises balu ke husi Estadu dehan katak ne'e presiza atu provas, ha'u prontu atu bele halo. Ne'ebé lalika hakfodak ida-ne'e. Prezensa ne'e la iha ligasaun autoridade atuál? Ha'u la iha, la iha, la iha. Maibé ha'u hanesan prezidente autoridade, ha'u la ko'alia hanesan rejeu, ha'u la ko'alia hanesan PA atuál, ha'u ko'alia hanesan autoridade, ne'e signifika ha'u responsabiliza ba dokumentasaun, informasaun hotu-hotu, obedesimentu legál, administrativu, atu bele fornese ba instituisaun Estadu ne'ebé ke relevante, ne'ebé ke buka, hakarak buka hatene kona-ba saida maka presiza ita presta. Ida-ne'e. Dokumentus ne'ebé maka ohin be sira buska ne'e oinsá? Ha'u la hatene, i ha'u ohin hetan de'it saida, mandadu atu bele koopera, maibé saida mak sira hakarak hatene, ne'e ha'u la hatene, i ha'u mós la iha saida, pozisaun atu pronunsia. Ida-ne'e. Dokumentus husi Satini ba Satini. Dala ida tan ha'u labele hatene, maibé ne'e faz parte servisus, saida, asegura prestasaun de kontabilidade Estadu povu iha RAEOA. Ne'e importante. Tenke importante, tenke ser servisu auditoria, servisus auditoria interna, servisu ligadu ba kumprimentu ba lei no orden, tenke ser la'o tuir, ida-ne'e. Ita-boot sira sei rona, ha'u mós hanesan ne'e, sei rona husi servisus Ministériu Públiku, kuandu sira remata ona, i hakarak tuir lei, tuir regulamentu, Ministériu Públiku hakarak pronunsia ba públiku hotu. Ida-ne'e. Ita hotu tuir lai, ita akompaña lai.